Guys, kamu tidak tahu, burung maleo adalah satwa endemik Sulawesi yang tidak bisa ditemukan di tempat lain di seluruh dunia, guys. Burung ini memiliki penampakan seperti ayam, dengan warna hitam dan putih yang dominan. Burung maleo juga hanya bertelur sebutir dalam setiap musimnya, guys. Faktor ini juga yang membuat keberadaan satwa ini kian mengalami kepunahan. Yang unik dari burung maleo ini adalah mereka merupakan hewan yang monogami, alias setia terhadap pasangan sepanjang hidupnya, guys. Jika burung lain selalu mengerami telurnya hingga menetas, beda halnya dengan burung maleo. Burung maleo tidak pernah mengerami telurnya. Ia justru menguburnya ke dalam pasir, guys.